qhov plan tom ntej no ces ua li hais yeej txoj hauj lwm ces yeej yog yuav pab tsev neeg Hmoob xwb na, nyob rau hauv Hmoob community na. Qhov ntawd ces ua li hais yog txib ncaj ces mus ncaj, txib nkhaus ces mus nkhaus xwb. Ua li hais yus yog lawv ib tug tub nrog na ces lawv muaj dab tsi lawv txib ces tau mus pab xwb. Hais pab tau li cas los yuav li ntawd, rau qhov tias tej zaum kuj muaj tej yam ua li hais kuj dhau yus qhov kev peev xwm kuj pab tsis tau thiab. No los kuj hais thov txim thiab, tab sis mas qhov tseem ceeb ces qhov ua li yus lub luag hauj lwm, yus txoj hauj lwm, yog niam txiv laj mej pej xeem leej twg caw lawm ces yog yus pab tau ces yus ho yus pab thiab. Ua li hais thiaj li nws yog qhov yus ua no yus tsis ua rau yus tus kheej li, yus ua rau tsev neeg Hmoob ces ua rau txhua leej txhua tus, yeej los pab txhua leej txhua tus. Qhov phiaj tom ntej ces kuj yuav xav tias lawv yuav sau nkauj ntxiv thiab yuav los ua li hais teem nam peb rau peb sawv daws no mus thaij ua ke. Tag nrho cov no mas yog peb tag nrho no, lawv sawv daws yog peb tag nrho. Ces xav rau qhov nws yog ib qho ib yam uas yus nyiam ua na yom, ces yeej xav kom ua nrog yus cov phooj ywg sawv daws. Zoo no, tej laus yeej txwm hais ua li yom, qhov no mas kuv siv tej laus qhov example nej ces kuv mam los piav kuv qhov example. Lawv yeej txwm hais tias ua li hais mus li nyuj plaub rov li nyuj kub yom, xav tau tias ntau ntau heev yom. Tab sis mas thaum kawg ces tsuas tau li nyuj kub ib ob tug xwb yom. Qhov no mas yog muab piav rau kev phooj kev ywg no ces zoo li no. Phooj ywg ntau, koj tseem yuav ntau, txawm koj yuav ntau tus phooj ywg npaum li cas los thaum kawg yeej yuav tsum muaj li ib ob peb tug thiaj yog cov zoo tshaj plaws nrog koj nyob mus tas ib txhiab txhis na. Ces ua li hais hnub no ces peb sawv daws cov no thiaj yog cov phooj ywg, cov phooj ywg zoo yom, cov phooj ywg yeej txwm nrog yus nyob los tau ntev niaj ntau lub xyoo na yom. Ces tus ib tug kuv yuav hais no mas yog Ntxawg na, Thaij Ntxawg. Ib qho ntawm Ntxawg no mas Ntxawg yog ib tug phooj ywg ua li hais koj hais tsawg tsawg xwb los nws pab ntau ntau yom, koj hais me me xwb los nws yog cov neeg pab yus, nws tsis complain dab tsi na yom. Ces cov phooj ywg zoo li no mas ceeb laj nrhiav tau na, kuv qhia rau nej yog cov nyob tom vaj tom tsev txhua leej txhua tus, ib tug phooj ywg zoo li no mas koj ceeb laj nrhiav tau thiab koj ua li hais nws yog ib tug neeg appreciate qhov friendship ntawm peb txhua leej txhua tus los yog ntawm yus tus kheej na yom. Ces yog koj nrhiav tau ib tug phooj ywg no mas koj tsum cherish los yog koj tsum ua li saib kom muaj nuj nqis rau yus thiab. Ces qhov ntawd yeej ua tsaug rau Ntxawg thiab ua yog ib tug phooj ywg zoo rau peb sawv daws. Thiab tsis tas ntawd los rau Kaub Yaj thiab Txawj Toog koj uas yog tus thaij, lawv sawv daws yeej yog cov neeg, Kaub yeej yog tus pab kuv ua kuv txoj nkauj cuaj tug phem ib tug zoo na, es thiaj li ua tau zoo rau niam txiv laj mej pej xeem rau nej cov phooj cov ywg nyob tom tsev tau saib thiab tau mloog. Thiab tsis tas li ntawd los hais Txawj Toog yog ib tug phooj ywg zoo li hais thaum peb ntaus npas ib txwm ntaus npas ua ke ne yom, los ces peb yeej sib paub los ces muaj dab tsi los yeej vam vam txog koj na Txawj Toog na. Ces ua nej sawv daws tsaug, nej cov phooj ywg yeej yog cov zoo tshaj plaws li hais. Zoo tshaj no ces tsis paub piav tias yuav zoo tshaj no zoo li cas li na. Lawv hais, ua nej sawv daws tsaug. Tej no mas tsis muaj dab tsi ua thiab yam kom tseem tseem ceeb li peb tus tub nraug nab no mas tsis muaj na, tab sis mas hais txog kev entertainment tej ub tej no mas yeej yuav tsum muaj ua ntu zus mus tas li tsis xaus na. Leej twg muaj idea dab tsi xav share thiab los kuj share tuaj thiab mam li muab ua tawm kom cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus tau saib thiab tau enjoy na, ok. Mas txhob ua siab deb.